Isola in biorno, d'acqua e di vento, un raggio l'alba gonta, u dempo ghi fage. Atratio isola, lune vecchie e silenzi spezzali, due lusi spezia, u dempo ghi sfage. Isola dea, zitta e zergosa, raggio i dempo intemporale, orma d'urchina, in u bozzo il lune. Isola tal di, viaghe e aia, un raggio di albe non sconta il timp, c'è che alfas, tramont d'isola, lune vecchie se c'è di noi screvas, d'una che si riflette, il timp che al disfe, isola e idee, c'è dina e rabiose, rai dal timp tal temporal, orma d'urchina tal poc de lus. Isola dea, d'agua e di vento, un raggio d'amanecerin cuenta il timp che fai. Atapecer d'isola, lunes vielles, migalles de silencio, onde se spezia il timp che desfai. Isola diosa, in silencio e rabia, rayo di tempo una tronada, huelga azulina nel pozzo del llume.